Hallo, hallo. Ja, herzlich willkommen und Servus zu Let's Play Machinarium. Ja, es ist wieder Zeit für ein neues Point-and-Click-Adventure. Gut. Jetzt haben wir da unten die Optionen. Lautstärke wäre mal, machen wir's ein bissel lauter. Vollbild natürlich. So, also neues Spiel. Ich hab das nur mal getestet, die ersten paar Minuten. So, also neues Spiel starten wir. Gut, da heißt hier klicken. Gut, und wir spielen da einen kleinen Roboter. Ja, den müssen wir jetzt erst einmal zusammensetzen. Gut, jetzt weiß ich, die ersten paar Minuten weiß ich schon. Ungefähr. Du kannst auf Objekte und Charaktere, die sich in Reichweite des Roboters befinden, klicken und so mit ihnen interagieren. Unter anderem mit dem Ding da. Strecken und stauchen. Gut. Und jetzt haben wir im Inventar, das sich oben befindet, so eine Stoffpuppe drin hat. Das können wir ihm geben. Ja, gut, unten ist das Menü, das wissen wir. So, von dem Wesen da haben wir jetzt ein Beinchen gekriegt. In jedem Raum gibt es einen Lösungshinweis. Also, falls wir mal nicht weiter wissen, und dann gibt's da oben eine kleine Hilfe. So, dann schauen wir mal. Da haben wir einen Magneten. So, den haben wir im Inventar drin. Und eine Schnur. So, manchmal lassen sich zwei Gegenstände miteinander kombinieren. Ja, in dem Beispiel zum Beispiel die Schnur und der Magnet. Und daraus können wir jetzt, Moment. Halt, wie ist denn das nochmal gegangen? So war das. Eine Angel bauen. Und damit fischen wir jetzt unser zweites Ärmchen außer. Ja, den Magneten brauchen wir nimmer. Und dann geht's in den nächsten Abschnitt. Ja, soweit war ich beim Testen. Und ab jetzt müssen wir das natürlich alles sehr allein außerfinden. Oh, wer ist denn das da? Also der lässt die Brücke runter und dann kann der da ummarschieren. Aber ich befürchte, dass der uns nicht einfach so ohne weiteres umlässt. Gut, im Inventar hammer nix dabei. Da kann ma rundum marschieren. Un da hammer so e Hütchen klaut. Kenne mer uns denn des aufsetzen? Schon, gell? Gut. Aber halt, Moment einmal. Wir haben doch unsere Spezialfähigkeit. Die langt aber nicht bis da uffwi. Da kenne mer ziehen. Ja, des langt nicht. Ich kann mer schon denken, an was liegt. Wir werden wahrscheinlich e Glühbirne brauchen. Aber dazu müssen mer erst einmal da uffwi kommen. Ach so, da hammer's doch. Un jetzt kenne mer weiter uffwi. Des kenne mer nimmer. Hoppala. Gut, jetzt hammer die Glühbirn. Halt, des stimmt nicht. Weg da. Weg. Kenne mer denn die Glühbirn da oben einstecken? Nicht? Ja, vielleicht kenne mer's kombinieren. Nicht. Ach so, aber jetzt stimmt es. So, un jetzt kenne mer da hergehen. Un jetzt sollt er uns des Ding da oben einilassen. Nicht? Ach so, also fehlt uns noch was. Gut, also was fehlt uns? Vielleicht müssen mer uns erst blau anmalen, ne? Aa nicht. Vielleicht so rum. Was hammer da jetzt? Blaue Farbe. Des nicht. Gut, also nochmal die Glühbirn auf ihren Kopf und dann den Hut. So, vielleicht klappt's jetzt. Hä? Was macht er denn? So, jetzt. Ja, jetzt haut's hie. Also es hat die blaue Farb gefehlt. Und jetzt sin mer in so einer Art Stadt oder sowas.